Bueno, las lijas se pueden dividir en muchos tipos porque depende del grano. Normalmente no es más que un papel o una lona con óxido de fierro pegado ahí, engomado. Es un papel engomado con óxido de fierro. Normalmente, por ejemplo, para lijar la madera se usa lija primero 80, grano 80 y después 120. El grano significa que por cada pulgada cuadrada se pasa el material por una malla que tiene 80 hilos y esto es lo que sale por el otro lado, grano 80. Es una lijadora con la que trabajamos aquí y normalmente el proceso pues lleva lija gruesa, lija fina, los acabados y luego la lija más fina para el acabado final.